Kardom, mesen sat lang di nanglitum ta. Neli channel along ke vangve ardi dingpiklo, sitame neli video ke upload lut. Sitame pini abangke roast sitting a video abangsi nanglitum aphan nangpaklangpo. Sitting he. Nanglitum chinipo sitting along ke kaprek kaprek do, oh, bukan nanglitum chini mati di lasi roast sitting alongsi nangpo. Ta lasi ante pini abangke di kati kati pu alun tame di fempik itum Karbi Anglong ta. Kati bati, kati kati pu. Laso alun di itum ta Karbi Anglong ta fempik anlo. Lasi non abangke nanglitum arjuvek tha lapen nanglitum jongsi labangso alun jongsi arju mepik pute di, arju mesem pute di, like, share, subscribe, comment abangke di, nangpi abangke tene rinut. Like, share, subscribe, comment lake nangpivek nang. Lasi to. Te a video abang le start nang, roast sitting a video abang le to. Karbi Lamthe channel pensi nanglitum aphan nangpaklangpo roast sitting a video abang le to. Langtha. Kati kati ne ex akati, o ne ex akati. Chinilo bo oi mali ne ex akati doti nangtum ta. क्या सोच है रे तेरी, मानना पड़ेगा। Music. Kardom. Nanglitum ta theklonglo. Jumisen di. Nanglitum ta chini. Lasi pini a video abangke to la-an le ington na, penap le chetong thuna.